Awufi nxa uThixo sekukhulula, akula dimoni elizasukumisa ulimi lwalo. Ubulele ubotshiwe ngapha nangapha, ulindwe ngamadimoni, ulindwe ngamadlozi, akukho nto edatshuliweyo engabonwa nguye. Moya woyingcwele, sukuma lala, zingakubulala ziyakusesihogweni, kodwa namhla ekuseni nansi indlela yokuphuma. Satan noma ade neplani ngawe, ungakholwa amandla ephasika azathatha indawo. Mama uvuza igazi, indlebe zibuhlungu, isinye siyaluma. Ungesabi, ungamangali, ungabuzi ukuthi kuzahamba njani. Vuka, haleluya. Igama lenkosi malibongwe. Zihlobo ezithandekayo, namhlanje kuseni nanti ilizwi likaThixo. Sisezinsukwini zePhasika, kwakunje abaIsrayeli belungiselela, yebo nasesikhathini senkosi yethu uJesu Kristu zase zisondele izinsuku zokuba bethelwe. Icebo likaThixo lokukhulula abantu ezonweni nasezifeni zabo, abakhulule ezweni lobugqili bukaSathane. Sasezifikile izikhathi zokuba kupheleliswe lokho uThixo akufisayo kufezeke. Iziprofiti zigcwaliseke. Haleluya! Kuthi lokhu uJehova kuthandayo kuvele ezweni, abantu bafumane ukuthethelelwa izono, benziwe babe ngabantwana bakaThixo. Lesi sikhathi esikuso, zihlobo ezithandekayo, siyamangalisa. Lesi sikhathi sesikhumbuzo sePhasika sikhumbula ukuhlengwa kwethu nokuthengwa kwethu ligazi likaJesu elingelacala. Laphalazwa emthini eCalvary, lachitheka esiphambanweni, lichithekela izwe lonke, ngoba uJesu Kristu uyena imvana kaThixo esusa izono zezwe. Oh haleluya, malibonge igama lenkosi, ngoba ilizwe limtholile umsindisi kuJesu Kristu weNazaretha. Haleluya. Namhla sizakhangela embhalweni yemisebenzi yabapostoli, ke sibone indaba kaPetro kumisebenzi yabapostoli chapter 12. Asiye sifunde khona, sihlobo esithandekayo, inkosi mayikubusise. Incwadi yemisebenzi yabapostoli chapter 12. Siyaqala ukufunda kuverse 1. Ngaleso sikhathi uHerodi inkosi welula izandla ukuba ahluphe abanye basebandleni. Wabulala ngesinkemba uJakobe umfowabo kaJakobe. Sebone ukuba kuhle kubaJuda, wabuya wathabatha noPetro. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Wambamba, wamfaka etilongweni, wamnikela kumaviyo amane amabutho amane ukuba amlinde, ethi uyakumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Sihlobo zami, nansi indaba kaPeter lapha, uPetru umfundi kaJesu, simthola lapha engena engxakini. uHerodi wa eseqalile ukuhlupha ibandla likaThixo, waqala ngokubulala uJakobe umfowabo kaJohane. Lesi senzo wabona sijabulisa abaJuda, wasebuya wathabatha noPetro. UPetro lo wayevela enza izimanga eziningi, eshumayela ivangeli lombuso kaThixo, ekhulumile ngokuvuka kwabafileyo, waze wabatshela ukuthi liyalazi ilizwi elaqalayo khona le ehlane laseJudiya, uThixo alithumela kubantwana bakwaIsrayeli, ehe, ekhuluma ngoJesu Kristu inkosi yabo bonke yena. Elokuthi uThixo wamgcoba uJesu Kristu ngomoya oyingcwele nangamandla, owahamba njalo esenza, haleluya, umusa, ephilisa bonke abakhwelwe nguSathane, ngokuba uThixo wayenaye. Wayeliqinisile ilizwi lokuthi uJesu Kristu inkosi, eshumayele ivangeli lombuso kaThixo, lokhu inkosi yayibatshelile ukuthi hambani niye emhlabeni wonke nishumayele izizwe zonke ivangeli. Manje uPetro nangu lapha uhlangana lenkalakatha yohlupho lokuthi aboshwe naye. UHerodi ethanda ukujabulisa abantu, ngoba wayesebulele uJakobe umfowabo kaJohani ngenkemba. Wambamba-ke uPetro wamfaka etilongweni. Ake sifunde kuverse 4. Wambamba wamfaka etilongweni, wamnikela kumaviyo amane amabutho amane ukuba amlinde, ethi uyakumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Njalo uPetro wagcinwa etilongweni, kepha wakhulekelwa nokukhulekelwa ibandla kuThixo. Haleluya. Embamba uPetro kwakuze kuzinsuku zokulungiselela iPhasika. uHerodi ngenxa yokuhlonipha ke nokunanza iPhasika labaJuda kazange athanda ukumbulala ngePhasika, kodwa wathi yena uzombona ngemva kwePhasika, uzamkhipha ke abesembulala. Phela inhloso yakhe yayikujabulisa abaJuda. Wayebabone bejabula ngokunqunywa kukaJakobe, wayesithi ufuna ukuqhubekela phambili abajabulise ngokunquma uPetro. Manje uthe emfaka etilongweni, wamnikela kumaviyo amane, amabutho amane, ukuba amlinde. Kutsho ukuthi wayelindwe ngabantu abangu-16. Kwakungamathimu ayi-4 4 4 4 bemelele ukuthi kungabi lento ekhipha uPetro etilongweni, njengoba efakiwe nje elindelwe ukuthi Phasika idlule, kumele afe njengokuthanda kukaHerodi, athokozise amaJuda. Ibanjiwe inceku kaMlimu, ifakiwe phakathi etilongweni. Kodwa malibongwe igama lenkosi, sizwa into emangalisayo lapha kuverse 5 ukuthi wakhulekelwa nokukhulekelwa yibandla kuThixo. Haleluya! Umthandazo unamandla. Zihlobo ezithandekayo, kuqakathekile ukukhulekelana, ngoba umthandazo wakho nxa umkhulekela umzalwane, awazi wena ukuthi umxakulule engxakini enganani. Sihlobo sami, funda ukukhulekela izihlobo zakho. Bakhulekele abazalwane, bakhulekele abafundisi, khulekela omakhelwane, khulekela nezinini zakho, ukuze ngomkhuleko wakho uzabaxakulula ezingxakini nasenkathazweni abaphakathi kwazo. Lamkhulekela ibandla limcelela umusa kuJehova ngenxa yokuboshwa ayekwenziwe uPetro. Verse 6. UHerodi eseza kumphumisa ngalobo busuku, uPetro wayelele phakathi kwamabutho amabili, ebotshiwe ngamaketanga amabili, abalindi besemnyango begcina itilongo. Kwafika ingilosi yenkosi yema khona, kwakhanya ukukhanya endlini. Yambambatha uPetro hlangothini, yamvusa ithi, suka masinyane. Kwasekusiwa amaketanga akhe ezandleni. Haleluya! UPetru uboshiwe, ibandla liyakhuleka, nangu uThixo ephendula. Haleluya! Izinsuku zephasika, izinsuku zokukhululwa, izinsuku lapho izinto ezenzakala zodwa. Akudingi ukuthi uzwisise mzalwane, akudingi ukuthi uzwisise sihlobo sami ukuthi kuhambe njani, kodwa ngesikhathi sephasika izinto ziyazenzakalela. Bakhuleka kuThixo ozwayo, kuThixo ophendulayo umthandazo. Uthi uJehova, khuleka kimi, ngizakuphendula, ngikubonisa izinto ezinkulu nezifihlakeleyo ongazaziyo. Sihlobo esithandekayo, sowake wakhuleka ngohlupho lwakho? Sowake wakhuleka ngodubo lwakho? Sowake wabika na kuJehova? Khangela ukuthi uThixo wenzani nxa abantu bekhuleka, uJehova uyezwa. Haleluya! Abesephendula umthandazo. Noma uPetro wayebotshiwe ngamapholisa akulelizwe, kodwa uThixo wasezulwini, uJehova, uThixo kaIsrayeli, wamkhulula. Haleluya! Sizwa isimanga lapha zihlobo zami. Phakathi kobusuku uPetro elele. Hey, uyazi laba bantu abazelwe kutsha, laba bantu abathemba uJehova banokuthula ngaphakathi. Engxakini engaka, oh haleluya, ebunzimeni obungaka, ephakathi kwejele ubotshiwe, kodwa khangela ukuthula anakho. Phakathi kwetilongo khonapho kwakumele ukuthi ngawe uyazindla ngalokhu, acabange ukuthi uphuma njani, acabange ukuthi uzohamba njani, anakane nokufa ayebhekane nakho. Kodwa ngenxa yokubuthemba kuJehova, haleluya, waba nobuthongo indoda, wazilalela. Haleluya! Abamethembayo uJehova banokuthula kwasezulwini. Ukuthula kwabo kuvela kuMoya oyiNgcwele, umduduzi wabazalwane, umthokozisi. UPetro wajunywa ebuthongo wazilalela etilongweni. Naye ngiyakholwa wayesazi ukuthi iphasika seliphelile. Kusasa nje uyakhululwa usiwe ebantwini, uphumiselwa phandle, uHerod uhlose ukumbulala. Ngiyaqinisa, ngiyakholwa ukuthi wayekwazi khona lokho, kodwa awubheke ukuthula anakho. Yebo ke, zihlobo ezithandekayo, ake likhumbule ilizwi likaMlimu: uJehova ungumalusi wami, angiyikuswela. Igama lenkosi malibongwe. Lithi iBhayibhili khona lapho, wena uyendlala ithebula lami ngaphambi kwezitha zami. Haleluya! UJehova wenza okumangalisayo. Izitha zihlokoma, izitha zivungama, izitha zigedla amazinyo, kodwa kusona leso simo uJehova uyendlala ithebula lakho ngaphambi kwezitha zakho. Haleluya! Nangu uJehova omangalisayo. Nangu uThixo kumele sibheke kuye, zihlobo ezithandekayo. Noma sekunjani, noma kutheni, noma kuvukeni, noma umhlaba udilika, themba kuJehova, yena uyendlala ithebula lakho ngaphambi kwezitha zakho. Ye, noma kuhlokoma konke, noma kwenze njani, bheka uJehova kuphela. Haleluya! Amandla kaJehova ayakufinyelela phakathi kwengxaki khona lapha. Isandla sakhe asehluleki. Igama lenkosi malibongwe. Yehla ingilosi ithunywe nguThixo ukuzokhulula uPetro. Ye, uJehova ephendula umthandazo webandla eliguqileyo. Haleluya! Uyazi kunamandla ukukhuleka. Haleluya! Kunamandla ukuthandaza, kunamandla ukunxusa kuJehova ngenhliziyo emethembayo. Xa uguqa phansi ukhuleka, ukholwa kuJehova, uThixo uyezwa umthandazo. Nxa esizwa, kezwa kuphela, kodwa uyaphendula. UThixo usenzela okukhulu. UJehova usivezela into emangalisayo, bathandwa, ukuthi nxa sikhuleka uJehova uyezwa. Nxa siguqa phansi kasenzi msindo, madoda, kodwa siyabe sikhuluma kuThixo ozwayo. Igama lenkosi malibongwe. Ungayekeli ukuthandaza, mzalwane, noma kutheni, noma kwenze njani, noma uhanqwe yini, khuleka kuJehova, uzakuphendula, akubonise izinto ezinkulu nezifihlakeleyo ongazaziyo. Igama lenkosi malibongwe. Leli bandla lakhuleka, uJehova wezwa, wathuma ingilosi yakhe. Haleluya, haleluya! Wayithuma ingilosi, yaya etilongweni, yafika yamvusa uPetro, yambambatha. Igama lenkosi malibongwe. Asifunde kuverse 7. Kwafika ingilosi yenkosi, yema khona, kwakhanya ukukhanya endlini. Uyakuzwa lokho? Ingilosi ihamba nokukhanya. Nxa ifika lapho kumnyama khona, kuyakhanya. Haleluya! Yambambatha uPetro hlangothini, yamvusa ithi, suka masinyane. Kwasekuwa amaketanga akhe ezandleni zakhe. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya! Kwase kusenzeka umhlolo ngokufika kwengilosi. Haleluya! UJehova uyabalwela abantu bakhe. UJehova uyaphendula umthandazo. Nxa befika kuye bekhala kuye, nxa izicelo zifika phambi kukaJehova, ulendlela yokukhulula ababoshiweyo. Haleluya! Akula ketane zasemhlabeni ezingehlula uThixo. Akula ntambo zasemhlabeni ezingehlula izulu. Amandla kaJehova ayasebenza noma kutheni. Akula kubotshwa ongabotshwa ngakho uThixo angeke akukhulule khona. Akula khiye ezingakhiya uJehova ehluleka ukuvula. Sihlobo esithandekayo, awubheki isimanga esenzeke ejele. Bheka izulu lisehlele emhlabeni liphendula umthandazo wabathandazayo. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. UThixo uyaphendula umthandazo. UThixo uyalalela ezwe umthandazo awuphendule. Wathi uPetru ethi uyaphaphama, ingilosi yamtshela ukuthi avuke masinya. Ngesikhathi ikhuluma naye, haleluya, ilizwi elikaThixo namandla asezulwini athukulula amaketane, awa amaketane ezandleni zakhe. Haleluya. Ingilosi yayingaphathanga kiye, ingilosi yayingaphathanga sando, ingilosi yayingaphathanga into yokuxakulula eyasemhlabeni, kodwa ukufika nje kwamandla kaThixo phakathi kwetilongo, haleluya, amaketane avuleka wodwa. Khumbula phela wayelindiwe uPetru kulamadoda angu-16 ahlalela umsebenzi wokuthi kungenzeki lokho, uPetro engakhululwa. Kodwa malibongwe igama lenkosi, laba bathemba uJehova bayakhululwa. Haleluya. Akufunde lapha nami kuzihlabelelo. Haleluya. Zihlabelelo chapter 34 verse 7. Usihlabelelo 34 verse 7. Siyabuya lapha masinyane, akuzwe lapha sihlobo esithandekayo. Verse 7: Ingilosi kaJehova ihlezi ngokuzungeza kubona abebesabayo, ibakhulule. Haleluya. Ingilosi kaJehova ihlezi ngokuzungeza kubona abamesabayo, ibakhulule. Haleluya. Namhlanje ekuseni ngiyatsho ngiqinisa izwi likaThixo, ngitsho ngesibindi engisithola lapha ukuthi namhla khona lokho kukubophileyo uJehova uyakukhulula namhla. Ingilosi kaJehova ihlezi ngokuzungeza kubona abamesabayo. Mzalwane, wena owesaba uThixo, yini ekubophileyo? Yini ihlupho lwakho? Kuyini okujele bani okilo, sithandwa sami? Ungene kutilongo elimhlobo bani? Haleluya. Namhle kuseni ingilosi kaJehova, haleluya, iyakukhulula. Ingilosi kaJehova iyakukhulula, and uyakhululeka namhla. UThixo uza kukhulula. Angazi ukuthi ingxaki yakho kuyini, angazi ukuthi kuhlupheni, uvalelwe phakathi kwani, akula msebenzi, kodwa amandla asezulwini namhla akusebenzi empilweni yakho. Ye, ziyakhululeka izibopho zakho. Haleluya. Amaketane akho ayawa. Sihlobo esithandekayo, kholwa ilizwi likaMlimi. Nansi ingilosi kuPetro yathi fika nje ikhuluma naye kuphela, ikhuluma naye kuphela, kwase kuwa amaketanga akhe ezandleni. Igama lenkosi malibongwe. Amasotsha akavukanga ngomsindo wamaketane, amabutho kawavukanga ngomsindo wokuthukululeka kwezibopho zikaPetro. Hey, abantu basemhlabeni laba abagcina ijele laba abezwanga umsindo wamaketane oyiwo abawulindile ukuthi bangawuzwa baphaphame. Kodwa zwana ngikutshele, nxa izulu selisebenza njengalokhuyana okwenzeka eGibhite, akulalanja eyakhonkothayo. Igama lenkosi malibonge. Inja zaseGibhite azange zikhonkothe, zathula zwi kuphuma ibandla likaThixo. Nawe nxa uThixo sekukhulula, akula dimoni elizasukumisa ulimi lwalo. Lo sathana ngeke akubambe, lezikhova zikubambi, lezinyoka kazikubambi. Lalela wena, labotikoloshi kabakubambi, labondofa kabakubambi, umoya emibi kangeke ukubambe, usathane nesihogo sonke ngeke akubambe nxa uJehova esekukhulula. Kuyavuleka sihlobo sami. Haleluya. Themba kuJehova, uza kukhulula namhlanje kuseni. Khathesi ekuseni nje ungakholwa ilizwi likaMlimi, senzezeke isimanga sikaPetro emzini wakho, sizakwenzeka empilweni yakho, sizakwenzeka enhlalweni yakho. Nawo ongakazalwa kutsha, lalela sihlobo sami, ubotshwa izono, ubotshwe yibubi, ubotshwe butshwala, ubotshwe ligwayi, ubotshwe ibufebe. Lalela ngikutshele, ubotshwe yini? Ubotshwe ngamadlozi na? Ngiyakucela ngegama likaJesu, akuzwe izwi likaMlimi. Khangela amandla kaThixo akhululayo. Ungakholwa khathesi, uThixo uyakukhulula. UThixo uzakukhulula. Noma inyanga zakini zakutshela zathi wena ungayekela amadlozi uyafa. Lalela ngikutshele ngegama likaJesu weNazaretha, kawufi. Ungesabi, phosa phansi okwakini, phosa phansi amadlozi akho, phosa phansi inkezo zakini, lahla phansi namatshoba, yekela utshwala bakini, yekela ukukhonza amadimoni, yekela ukukhonza amadlozi. Ukhona uJehova ophilayo, uThixo wezulu nomhlaba, umdabuli wezulu nomhlaba. Ukhona uJesu, ukhona uyakukhulula namhlanje. Nxa uchiya umhlaba, sihlobo sami, lalela, ungesatshiswa nguSathane, ungesabi imoya emibi, ungesabi usithi uzakufa, akusozufe. Ngegama likaJesu, lentebe zakho zona lezo owatshelwa zinyanga ukuthi ungaziqamula kumbe ungazichiya kumbe ungazikhohlwa uyafa, awufi. UThixo nxa ekukhulula akula sathane okubambayo. UThixo nxa ekusebenza akula dimoni elisondelayo. Khangela amasotsha, ingilosi ikhulula uPeter ngelizwi kuphela, amaketane awa. Awawi ethule amaketane, enza umsindo wawo okwakumele ukuvuse ogadijele, kodwa kabavukanga sihlobo sami, ngoba izulu liyasebenza. Haleluya. Nawe wena ungakasindiswa, nxa ungazinikela kuJesu namhla ekuseni, ungenza isinqumo enhlizweni yakho uthi sengiphenduka khathesi. Ha, lalela ngikutshele, izulu liza kubheka, amandla kaThixo asebenzayo ayawela phezu kwakho. USathane kayi kukubamba, izono ngeke zikubambe, amasango eHades angeke akubambe. Nxa usuphuma koSathane, akula demon elizathi hufu, akula Sathane ozathi bufu, konke kuzathula ngoba uJesu Kristu uyakukhulula. Ungesabi my brother, ungesabi mama, ungesabi jaha lakithi. Akhona amandla okusuka kuma-drugs, akhona amandla azakukhipha ebafazini, akhona amandla azakukhipha ebugebengeni, akhona amandla khathesi azakukhipha emakhasini, akukhulule nasekuboshweni konke. Akhona amandla wona lawo. Nxa esebenza uSathane kangeke akwenze lutho. Uyaphuma, uyakhululwa. Ingilosi kaJehova ihlezi ngokuzungeza kubona abamesabayo, ibakhulule. Haleluya. Namhle kuseni lesi simanga esenzeka kuPetro singenzeka kuwe. Namhle kuseni lesi simanga esenzeka kuPetro singathatha indawo empilweni yakho. Haleluya. Uzaba ngokhululiweyo. Ungakholwa ilizwi likaThixo uyakhululwa. Ungakholwa izwi likaThixo, lalela ngikutshele, nawe ogulayo izifo zakho zonke zona lezo ziyawa. Haleluya. Zilahlekela phansi, ziwela khatshana nxa amandla ezulu esekuphethe. Nikela kuJehova nxa uzikhalalela emandleni kaThixo, uziphosela kuye. Sathane nezifo zakho uyasuka kuwe. Uhlutshwa yini? Siyini isifo sakho? UThixo uyasazi lokuthi sangena njani. Nansi indlela yokuphuma ke esifeni, nansi indlela yokusindisa umzimba wakho ekuguleni. Kholwa kuJesu, kholwa lamandla asebenza kanje. Uza kusebenza uThixo ngamandla akhe, uza kusebenza uJehova namhlanje kuseni. Haleluya. Amaketane kaPetro awa wodwa. Haleluya. Kungaphathwanga khiye, amaketane ayekela. Ake sizwe siqhubekele phambili. Inkosi kubusise. Sifunde yeah ku verse 8. Ingilosi yathi kuye, bhinca ufake izicathulo zakho. Wenza njalo. Yathi kuye, yembatha ingubo yakho ungilandele. Awubone man, kwenzeka lokho, abantu laba kabakavuka bamlindile, emadoda angu-16 bonke balele. Lalabo uPetro ayebotshelwe kibo, uzithathela impahla zakhe wazigqokela. Haleluya. Okhulumayo mbani? NguJehova wezulu nomhlaba. Verse 9, wayaphuma wayilandela, haleluya, engazi ukuba kuyiqiniso okwenziwa ingilosi, kodwa wathi ubona isibonakaliso. Verse 10, badlula abalindi bokuqala nabesibili, bafika esangweni lensimbi elibheka emzini, lazivulekela, baphuma, badlula indlela yabanye khona, ingilosi yesuka yamshiya. uPetro seqondile wathi, kalokhu sengiyazi kuqinisile, inkosi ithumile ingilosi yayo yangikhulula esandleni sikaHerodi nasekubhekeni konke kwabantu bakaJuda. Haleluya. Khangela ke nxa uThixo ekukhulula, khangela ke nxa uJesu ekukhulula, uyakuba ngokhululekileyo impela. Itilongo livaliwe, uPetro ugadiwe, ulindiwe ngendlela ephakemeyo eyansuku zona lezo. Kodwa uJehova nxa esesebenza, akula muntu emhlabeni ongavala, akula tilongo lasezweni elingavala. Lalela sihlobo esithandekayo, kwakusenzeka lapha izinto ezisenzeka practically, ubona umduli, izivalo zensimbi, amagede evuleka. Kwakusitsho kukhomba umsebenzi ongenzeka emoyeni wakho namhlanje. Ubotshiwe izono, uboshiwe nguSatane. UJesu Kristu weNazaretha angokukhulula namhlanje. Ungakhululeka sihlobo esithandekayo uma uvuma ukulandela ilizwi likaMlimi. Ilizwi likaMlimi likuholele ekukhululweni ngegama likaJesu weNazaretha. Nxa lichunyayelwa kanje, wena osezweni lobumnyama, wena ohlezi egodini lothunzi lokufa, wena ohlezi koSathane, wena ohlezi ekubotshweni, wena osezofeni, wena osenzonweni khonapho ebumnyameni bomphefumulo, zwana izwi likaJehova, lalela ukubiza kwasezulwini, phuma ebumnyameni, phuma ekuboshweni, yenza lokho okutshiwo yilizwi likaMlimi. Nxa likhuluma nje liyakumbambatha ohlangothini. Glory to God. Nxa likhuluma nje liyakuvusa ekubuthongweni labo okibo. Uzafica ikufa ulokhu ulele. Phaphama ngegama likaJesu weNazaretha, vuka ngegama likaJesu. Bheka ukuthi kuyisikhathi bani. UThixo uyakubiza, phuma emumnyameni, phuma ekuboshweni, vuka ungafeli ebubini, vuka ungatshabalele ezonweni. Namhla isikhathi sokukhululeka. UThixo uthumile ingilosi yakhe namhla ekuseni, uthumile ilizwi lakhe. Kalokhu uyalithuma ilizwi lakhe abasindise, uyalithuma izwi lakhe abaphilise, abakhulule emgodini yawo. Khathesi so uThixo uthuma ilizwi lakhe. Yesu sihlobo sami, lalela ngikutshele, ebumnyameni uyaphuma namhla ngelizwi likaMlimi. Vuka, ubulele, ubungafuni ukukhonza umlimi, lalela, ubulibele, ubulele ubotshiwe ngapha nangapha, ubulele ubotshiwe ngapha langapha, ulindwe ngamadimoni, ulindwe ngamadlozi, ulindwe langabathakathi nezikhova nabondofa. Lalela ngikutshele, labotikoloshi bekulindile, lenyoka zakini zikulindile, kodwa zwana namhla ekuseni, ingilosi iyakuvusa, ilizwi likaMlimi liyakuvusa, lithi phaphama wena oleleyo, sokuyisikhathi sokuvuka, bheka uJesu esiphambanweni. Kuyaphumeka ebumnyameni, phuma, landela ilizwi likaMlimi likusa ekukhululekeni. Landela ilizwi likaMlimi uphume ezweni lobumnyama, uphume ezweni lokubi namhla ekuseni. Haleluya. Itilongo livuliwe, ungesabi, ungamangali, ungabuzi ukuthi kuzahamba njani. Vuka, haleluya, vuka uphume, sukuma ngegama likaJesu weNazaretha, phuma etilongweni, phuma ebumnyameni, phuma ngegama likaJesu. Ngiyakunxusa, ngiyakutshela khathesi ngomoya oyingcwele, sukuma, sukuma ebumnyameni, sukuma ezweni lobumnyama, phuma koSathane, phuma kweGibhithe, phuma etilongweni. UJesu uyakukhulula. Khumbula sihlobo esithandekayo, wena ungokaThixo. Izono zizakubulala, zingakubulala ziyakusa esihogweni, kodwa namhla ekuseni nansi indlela yokuphuma. Indlela nguJesu weNazaretha. Zwana ilizwi likaMlimi uphume. Thatha ilizwi likaMlimi khathesi, lisebenzise. UJesu okubizayo uyakuhola. NguJesu okubizayo uzakwenzela indlela. Phuma. Ungesabi, akula madlozi akini azakubulala. Akwenzeki lokho nxa uJesu ekubizile. Akula tikoloso zakukhama ngegama likaJesu phuma. Akula nyoka zakini ezizakubamba ngoJesu phuma. Haleluya! UJesu uyakubiza, phuma ebumnyameni. UJesu uyakufuna, phuma emnyameni. UJesu sekukhulumile, yimini yonkululeko, yimini yokukhululeka, yimini yokuphuma ekubotshweni, yimini yokusukuma ebumnyameni. Namhla ekuseni uzathola ukuphumula. Nxa uphuma, nxa uvuma, kuzavuleka ngegama likaJesu weNazaretha. Bheka khona manje nje ngokufundwa kwelizwi likaMlimu amaketanga akho anqamukile. Izibopho zakho seziwile. Haleluya! Ubulalele lapho ubotshiwe, sukhululiwe my brother. Ubulalele ilizwi kaMlimu uvela ubotshiwe wena, sukhululiwe. UJesu uyakukhulula, ilizwi selikukhululile, sukhululiwe. Akusela lutho olukubambayo, akusela lutho olukubambayo. Sukuma ngegama likaJesu weNazaretha. Nawe ogulayo lele embhedeni usizwa leli lizwi ngegama likaJesu, vuka, sukuma, ume, uhambe. UJesu uyakuphilisa. Lahla phansi ingubo, lahla phansi intonga uhamba ngazo. UJesu uyakuphilisa khathesi. Sukuma ngegama likaJesu weNazaretha. Awuwi, awufi, awulimali, phuma. Nangu uPetro waphuma ngoba ingilosi yatsho njalo, wayilandela amadoda efile ngobuthongo. Baphuma amadoda ekhona lenduku zabo lezikhali zabo zokulinda, akula ngitsho lesisodwa esasisebenzayo. Xa ingilosi kaJehova ikuhola kuyaphumeka, sihlobo esithandekayo. Phuma namhla ekuseni, uThixo uyakukhulula namhla ekuseni yokuphuma emtilongweni. Ye, isikhathi sephasika sikhuluma kangaka ngokukhululeka ngoba isikhathi sokukhululwa. Haleluya! Isikhathi sokuphuma ebugqilini, isikhathi sokuthi omunye nomunye aphume kungxaki anayo. UPetro waphuma. UHerodi ebhekela ukuthi kusasa kwakhona uyamsa phambi kwabantu ukuba mbulale. Nawe sihlobo esithandekayo, uSathane ubekubambile. uSathane sithi lo uyesihogweni lami. Lalela sihlobo, uSathane noma athe neplani ngawe ngemisebenzi emibi lokukufaka esihogweni, lalela sihlobo esithandekayo, uJesu sefikile. Ilizwi likaMlimu selifikile, inkululeko sifikile. Nangu uJesu uvula itilongo lakho. Phuma, phuma ukuze ungabhubhi, phuma ukuze ungafi, phuma ukuze ungatshabalali. UJesu uyakubiza khathesi, ufuna uphume, ziphumele, sukuma ngegama likaJesu. USathane kasoze akwenze lutho. Phuma, uJesu uyakubiza, phuma, ungesabi, uJesu ukhona, ungesabi, nyathela, uyanyatheleka. Yes, phuma etilongweni, phuma ekuboshweni. Akula gadijele okaSathane ozakuvalela ukuthi uhlale egwayini. Phuma ebutshwaleni, phuma emangeni, phuma ebufebeni, phuma emakhasini, phuma kuma drugs, phuma ebuthakathini, phuma kubusangoma, phuma ngegama likaJesu weNazaretha. Inkululeko ifikile namhla ekuseni ngegama likaJesu. Bonke ababoshiweyo abakholwa leli lizwi bayaphuma etilongweni. Baphuma bahamba uPetro nengilosi. Bathe bephuma, iminyango yejele ingabanjwanga nguPetro, ingabanjwanga yingilosi, yazivulekela. Lalela sihlobo esithandekayo, yazivulekela negedi elensimbi lazivulekela. Nxa uThixo ekuhola, sihlobo esithandekayo, akula nsimbi evalayo, akula mgoqo kaSathane oma phambi kwakho. Namhla uJesu uyakukhulula, kholwa. Namhla inkosi iyakukhulula, kholwa wenzelwe. Kholwa uThixo akuphe inkululeko yakho. Vele. UThixo ufuna abantu bakhululeke. Yikho iBhayibheli lisithi uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Walanda lokhu uJesu uze atsho amazwi kaIsaya uthi umoya wenkosi uphezu kwami, ngalokho ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu, ingithumile ukukhulula abathunjiweyo, yes, ukuvula indlu yababoshiweyo. Sesivuliwe, sivuliwe indlu yezibotshwa. Phuma namhla ekuseni, yiphasika, liyakhulula. Haleluya, liyakhulula. Akula ndaba ukuthi uHerod uthini, akula ndaba ukuthi bathini amasotsha, akula ndaba ukuthi ogadijele bathini. Lalela, ngitsho uSathane, ngitsho namadimoni akhe, noHayidesi lakhe nesihogo. Lalela, lalela sihlobo sami, uJesu nxa ekukhulula ungakholwa amandla ephasika azathatha indawo empilweni yakho. Uyaphuma ngegama likaJesu weNazaretha. Awu, nangu uPetro ehamba bo, uphuma etilongweni kungela court, uphuma etilongweni engadismiswanga ngumuntu. Amabhuku etilongo labo ayekhuluma ukuthi uvalelwe phakathi, kodwa ukubheka uJehova, sihlobo esithandekayo. Uyazi abantu abakukhulumayo, abantu abokushoyo, abantu abakucabangayo ngawe, ayisikho uJehova akwenzayo khathesi. UThixo wenza akufunayo ngawe. Kuyikuthanda kukaThixo ukuba ukhulule namhla ekuseni. Uzasihlala etilongweni lona selivuliwe, uzahlalelani? Uzahlala ekuboshweni, itilongo selivuliwe, uhlalelani? Uzahlala ezonweni, usindiso solufikile, uzahlalelani? Namhla ekuseni ungaphenduka uzinikele enkosini, uJesu uyakuzala kutsha, uyakuthethelela izono zakho. Yebo, wone ngokungazi, yebo, ubungakwazi ukuthi uyamonela. Umtshele khathesi ekuseni emthandazweni, umtshele ukuthi Thixo, ngiyavuma izono zami, ngonile, bengingazi Jehova ukuthi kuyaphumeka kanje. Noma imizamo yakho wayizama kwehlula, lalela sihlobo sami, noma wazama ukwekela utshwala kwehlula, kodwa ngiyakutshela namhlanje ekuseni akhona amandla ephasika ayakukhulula namhlanje ekuseni. Noma uyi-addict yama-drugs, usuvele usuyisiboto, lalela ngikutshele ngegama likaJesu weNazaretha, inkululeko ifikile, uyaphuma namhlanje ekuseni, uyakukhipha uJesu ngamandla ephasika. Noma ubusuzamile, noma usuzama ukudla lokho, hey sihlobo sami, imizamo yakho nokwenza kwakho kungeke kukhulule. Inkululeko ifika ngoJesu Kristu weNazaretha. Umbheke esiphambanweni. NjengoMoses waphakamisa ihloko inyoka ehlane, kunjalo nendodana yomuntu ngayiphakanyiswa, ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi, babe nokuphila okuphakade. Khathesi nje ungabheka uJesu, awubhubhi, kodwa uzaba nokuphila okuphakade. Kuyangena lokho kuphila ngokubheka uJesu esiphambanweni. Imizamo yakho yokwekela ubuhule ayisebenzi, imizamo yakho yokwekela utshwala ayizange isebenze, imizamo yakho yokwekela ukulwa sowaze nawe wazisola ukuthi kanti uvele kwakube njani. Lalela mani, uyisigqili sezono, ubuyizigqili sezinto lezi, kodwa nansi inkululeko ifikile namhla ngephasika, ifikile inkululeko, ifikile imini yenkululeko, njengokutsho kwabahlabeleli. Uyasala ezonweni zakho, uJesu uyakubiza, itilongo livuliwe, uyasalelani phakathi? Iziboshwa ziyaphuma, uyasalelani phakathi? Izoni ziyaphuma ebonini bazo, wena uzasalelani? Ababotshiweyo bayakhululwa khathesi, ilizwi likamlimi lona lelitshunyayelwayo, wena uzasalelani? Awula sizathu sokusala brother, lalela, awula sizathu sokusala ekubotshweni. uJesu uyeza masinyane, khangela isimo somhlaba sinjani, uJesu useduze manje. Uzasalelane ekubotshweni, usalelene ekuhluphekeni, uThixo ekukhulula? Ngiyakuncenga namhla ekuseni ngegama likaJesu weNazaretha, sukuma, phuma etilongweni, phuma ebumnyameni. uJesu uyakubiza, uJesu uyakufuna, uJesu ufuna ukukuphilisa khathesi, uJesu ufuna ukukuthethelela izono khathesi, wenziwe ube ngumntakaThixo. Haleluya! Igazi likaJesu likuhlanze kukho konke ukungcola okomzimba nokomoya. Wenziwe ube ngumntakaThixo. Moya ongcwele uzakufakazela enhlizweni yakho athi jabula, izono zakho sezithethelelwe. Oh, yeka injabulo yomphefumulo nxa uhlangana nomsindisi. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Izulu liyehlela phakathi kwakho, mzalwane wami. Izulu lifika phakathi kwakho, mhlobo othandekayo. Ukujabula kwasezulwini kukugcwalise. Intokozo yakhona ngeke wayichaza. Uzagcwala ngentokozo evela esihlalweni somusa. Namhlanje ekuseni, ngegama likaJesu, akuchibilikise inhliziyo yakho. Khangela, uJesu uyakubiza, uJesu uyakufuna namhla. Nansi inkululeko. Uzasala uboshiwe. UPetro waphuma, abanye bazelwe kusha kuzona lezi insuku zena lezi sichumayela ngephasika. Sebesindisiwe, sebezelwe kutsha. Abanye baphilisiwe emkhuhlaneni, ezifeni zabo. Yebo, inkathazo zabo bekuzitokisi zabo, bekungamajele abo, kodwa lalela, ngokukholwa uJesu weNazaretha bakhululekile. Nawe ungakhululwa khathesi. Ngokumethemba uJesu weNazaretha angakukhulula. Haleluya. Kuyaphumeka, sihlobo sami, kuyaphumeka ekuboshweni. UJesu uthi yena, ozayo kimi angikumlahla. Nxa usiza kuJesu namhla ekuseni, you are assured of a wonderful reception. Nxa uphenduka namhla, uphuma ezweni lobumnyama, uphuma ezweni likaSatane, uJesu weNazaretha uzakwamukela, akuthethelele izono zakho. Namhla ekuseni, nawe wena olohlupho nenkathazo zasemzimbeni, uyagula, ikhanda, amehlo, iqolo, uphuma umungula, umama uvuza igazi, indlebe zibuhlungu, isinye siyaluma, isisu siyagijima, inyawo zivuvukile, amadolo kawagobi, umhlane uyaluma, lalela, sihlobo sami, ngamatilongo lawa akubophileyo. Kodwa namhla ekuseni, njengoPetro wakhululwa, uJesu uyakukhulula, sihlobo esithandekayo. Wena ogulayo, zwana ilizwi likaThixo. Uyathuma ilizwi lakhe, ngoba izwi lakhe liphilile, linamandla, libukhali ukudlula inkemba esika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomkantshi, lizwisisa ukucabanga nokuzindla kwenhliziyo. Akukho nto edatshuliweyo engabonwa nguye. Konke kuphenyiwe emehlweni akhe esiyakuzilanda kuye. Hlupho lwakho lungaba ngapha emzimbeni wakho, lalela ngikutshele, sihlobo sami, kholwa khathesi, ilizwi likaThixo liyafinyelela khona lapho, liqeda uhlupho lwakho. UJehova uqeda uhlupho, lungabuyi luvuke kabili. Namhla ekuseni, nalona leli lizwi, uThixo uza kukhulula vele ngenkulumo yasezulwini. Wena okholwayo, sukhululiwe, sekwenzekile vele lokho okukholwela ilizwi likaMlimi. Khona lokho obuvela ukucela, uThixo ukwenzile ngezwi lakhe, ngoba nxa liphuma lona alibuyeli kuThixo lingawufezanga umsebenzi eliwuthunyelweyo. Inkosi mayikubusise. Namhla imini yenkululeko. Igama lenkosi malibonga. Amaketane esewile, phuma. Usathane ulele, phuma. Amadimoni athule, phuma. Itilongo livulekile, umnyango uvuliwe, uJesu uyakukhulula. Ungesabi, sukuma ngegama likaJesu weNazaretha, phuma ebumnyameni. Sukuma ngegama likaJesu, phuma ezonweni. UJesu uzakuzala kutsha namhla, akuthethelele izono zakho. Lilamandla igazi likaJesu, lilamandla igazi likaJesu, lithethelela izono, umuntu angabuyeli futhi esonweni. Laba abamamukelayo wabanika amandla okuba babe ngabantwana bakaThixo, labo abakholwa egameni lakhe. Namhlanje ekuseni sivala nje, ungavalelwa phandle, ungavalelwa phakathi kwetilongo, phuma, sihlobo esithandekayo, ngegama likaJesu weNazaretha. UThixo uyakukhulula namhla, uThixo uyakukhulula. Haleluya, uJesu uyakukhulula. Nansi inkululeko yakho sifikile. Johane chapter 8, siqedise. Johane chapter 8 verse 36. Hallelujah. Johane chapter 8 verse 36. Hallelujah. Nansi inkululeko. Hallelujah. Namhla nguwe okhululwayo. UPetro wakhululwa, namhla nguwe. Phela uJesu Kristu uye izolo nanamhla naphakade sihlobo sami. Hallelujah. Khumbula lokho. UThixo akakhethi isimo somuntu. Lokho akwenzela uPetro uyakwenza nakuwe namhla. Verse 36, uJohane chapter 8 verse 36. Njalo uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Hallelujah. Haleluya, yeka amazwi amnandi kangaka. Njalo uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Haleluya, haleluya. Nxa uJesu ekukhulula sihlobo uyakuba ngokhululekileyo impela. Nxa uJesu ekukhulula itilongo kalikubambi futhi. Nxa uJesu ekukhulula akulanto engakuvalela, uzakuba ngokukhululekileyo impela. Namhla ngaleli lizwi uzathesta ifreedom, uzathesta inkululeko ngegama likaJesu weNazaretha. Haleluya. Siyakubonga ngokulalela kwakho. Inkosi mayikubusise. Khathesi sesiye emthandazweni nje. Thandaza ukholiwe ukuthi uThixo sekwenzele. UThixo uyahlonipha ukukholwa. Lithi iBhayibheli ozayo kuThixo ngayekholwa ukuthi ukhona nokuthi uyakubapha umvuzo wabo labo abamfunayo, uyabanika umvuzo wabo. Namhle kuseni ilanga lokukhululeka. Uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Uyafuna ukukhululwa? Ungahlale ekuboshweni. Itilongo livuliwe, amaketana awile, izibopho zithukululiwe, ama-locks, amakhiye asewile, avuliwe, amagede ensimbi avulekile. Lalela ngikutshele sihlobo sami, kuyakhanya, akumnyama, hayi kuyakhanya. Njengengilosi eyathi ifike etilongweni kwakhanya, namanje nje bheka ukukhanya okuJesu Kristu, ngoba uJesu ukukhanya kwezwe. Nxa esefikile ubunyama buyabaleka. Phuma ekuboshweni namhlanje kuseni, itilongo livuliwe, indlela ikhona, nguJesu weNazaretha. Ungesabi, uJesu ukhona. Ungesabi, okubizwayo nguJesu. Ungesabi, awubizelwa emuntwini, awubizelwa kwe-church, awubizelwa esontweni elithile. Hayi, nguJesu Kristu okubizayo, ufuna ukukukhulula yena. Hamba kuye, landela yena, sabela, uJesu uyakubiza. Inkosi mayikubusise. Hlobo ezithandekayo, sisiye emadolweni kanje, asimlandeni uJesu ngokukholwa. Namhla kuseni simbonge ngenkululeko esifumeneyo ezwini likaThixo. Haleluya. Inkosi mayilibusise bantu bakamlimi. Asithandazeni. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, siyakubonga ekuseni baba ukusipha ilizwi lakho. Usitshengisile baba ngenkululeko emangalisayo, waze wasitshela baba ukuthi uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululiweyo impela. Kunjalo, nampa abantu bakho bazwile izwi lakho, bakhona abakholiweyo baba. Busisa amadoda la, busisa omama laba, busisa obhuti laba, busisa osisi laba, busisa bonke baba abakholiweyo, bakhulule Thixo wami. Abangazalwanga kutsha bazale kutsha namhlanje kuseni, ababotshwe imikhuhlane khulula baba, philisa ngegama likaJesu, ngoba wena uyathuma izwi lakho ubasindise ubakhulule, uyabathuma, uyalithuma baba ubaphilise, uyalithuma Jehova ubahlenge, yebo ubenyule emadakeni nasemgodini babegcwele udaka, ngegama likaJesu weNazaretha. Ngiyakubonga baba, yelula isandla sakho, sebenza ke Nkosi yami, zibonakalise baba njengokubutshilo ezwini lakho. Ngiyabonga Msindisi, konke lokhu ngikucela ngokukholwa ngegama likaJesu Kristu minjalo kuze kube phakade. Amen. Inkosi mayisibusise, asiguqenini sonke sithandaze.